Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Monjir Singarpi, non birta angton pen arju-ik tha. Thangthang niphai 11 arni Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency keparlo Arnam Teplong Inghi arong along Ronghang Bapthali aro kedo-an atum tiri mandam atum aphan kachethok kachijir padopon. Labangso Ronghang Bapthili tirim kachepipon along Ronghang Bapthili atum adon arap chepangrumpet pen don 50 sose amuluk chetong pusi than pachinipon. Lapen labangso don rap kachetong lake Hamren, Vothatlangso, Hongkram, Dongka, Kuthepi, Jengkha, Kheroni, Dikreng lapen Hawaipur. Bangso Ronghang Bapthili pu amen kachelong lake alangli ariso akai ahut Bapthili ke-ap thekpik. Laso ajoksi alangli Ronghang Bapthili pusi amen hokpondetlo puta nangpachinidun. Ronghang Bapthili akur atum pining pen ningkan kethom dolo. Lapuson tirim kachethokpon puta lamthe ningjepon. Lapen labangso tirim kachethok kachepipon lake Bajong Ronghang, Sarbura Ronghang, lapen Ronghang Bapthili anukhum do-an aphansi chethok chejirpon puta pherangke athengno lamthe nangchepaklang. Dak nelitum kachingrum abangke, dak Arnam Teplong along nelitum la-an Ronghang atum kachingrum kevang abangke, nelitum Ronghang Bothali pu ha neli phu ahut Ronghang Bothali pulo, laso akorte asomar asomar atum ansi kachingrumsi nelitum dak non nelitum vang. Nanglitum labangso kachingrum nanglitum dak tebok tere an ma mate angtan kevang atum ta lason do ma? Angtan kevang dolo, Hamren pen dolo, Rongkroi pen do, Dongkamukam lo, Langhan pen do, pen Mulokbong, Motherong, pen Langmimso, lapen Phangongthor Kolong area along pen ta dolo, lapen pu Jengkha Thipthera pen do. Lasi nelitum abangke Ronghang Bothali pu abangke amen kachelong abangke lapulo nangtumphan nangthan-ikpo, mate kadokave ta pachini nang, mane Ronghang Bothali pu abangke kopi pusi amen kachelong ma, halaso ahut neli phu Bajong Ronghang Bothali pu abangke amen kali kapthe pusi Bothali pulo, Bajong Ronghang lo. Lasi halaso Bajong Ronghang aphan abangke Bothali pusi amen irlong abangke lasonlo. Mane vo ta la harmu pen Bothali pen kap kithi an avo ta alang ke-ap pen longthek lapen longbomlo, lapen abat abangke harmu kamarlem ilitum airi pak bihek sitame hala ke mupho ke kaparlem ta pachirop ripin thek. Non ilitum ke muni muthom imu-et ta, imu-et abang imu-et lo ta muni ta pachirop lo do, muthom ta pachirop do, muphi ta thekthe. Lasi hala ke mupho ta marlem thek, mupho harmu pen vo ap lote jon pho longpo. Lasi Ronghang Bothali pu amen chelong mesi ha nelitum aphu lo, lasi nelitum la-an abangke Bothali a nephu asomar, aso asong selo si nelitum atirim kachingkipon. Labangso chingrum amei nanglitum, hala alanglitum ke non ke arnam arni plangthailo. Plangthailo. Labangso nanglitum labangso amei kebipon aningkanvang ma mate te ningkan isi pen ba ningkan hini atum pen batai isi atum mane non pen, non pen ke hiri ingdeng kethom lo. Ingdeng kethom lo. Aningkanvang pachirap thor. Dei. Lapen labangso nanglitum kachetong along don anvak do non chetong? Non kachetong abangke don 50 bak do bo. Don 50. Don 50. Lapen la Ronghang Bothali pu keplang cheng, ako Ronghang Bothali pu tong do ma mate kaprek pen? Kaprek abangke aso iri. Ada Bothali pu ke amen chelong abangke non nelitum aso aso na lapen Bothali akorte do hala abangke, Sorosai Jubu. Udo hala ke Bothali akorte thulo. Ma Bothali akhei ansi, an nephu Bothali akhei ansi non atum chingrum halatum ke, hala korte banghini atum nangchirumdelang, non Sorosai ta ho, Jubu pu ba nangchirumdelang, halatum anta nelitum moning pen ke nelitum tong rapet to. Teplong ahavar along pi apotsi Ronghang hem bang an kachetong nangkok ma, lake Ronghang Bothili Ronghang atum ke ning keme pen ajoine si hem bang hem thip an kechan thoi inglong kechan pen kachetong nang ke atirim ateram mesen apotsi oi gini atum ta aning kangsam pen kachardom kachardi ahor bong ahor the avopi jat pen ahor ahan pen kachardom kachardi si dak pan arat ke-ong kachetong nangkok atum arni lahelo. Lapen Ronghang atum kachetong alamthe ke. Lapen labangso tirim komat matha si kachethokpon apin? Kachethokpon ke lake Bayong Ronghang aphan, Sabura Ronghang, lapen ke, Ajahak ke tini detlo. Seta, oh, Ronghang Bathili atum aphan ansi nelitum lapu-an arat ke aso asu ta kachethok kachejir kachardom kachar ning kangsam pensi ban arat kachetong. Tino labangso nanglitum la Ronghang Bathili pu kachethok laso bangso arong amen kopilo? Lake amethang amen si kachirlo. Rong Bathili Ronghang amen lo. Kali arong amen. Arong lo. Ronghang Bathili lo methang arong. Dak abang ke lake Arnam Teplong Inghi arong. Dak abang ke lake Arnam Teplong Inghi arong. Hembang kechan pen edon vet nangdodun ling si lasi kachinghon kachinso si nelitum pa-an arat kachetong. Arong pin rong vet rong bong, Ronghang arong vet abang ke lake Bathili arong lake methang si rong kekimum lo. Oh, Dongkamukam. Dongkamukam lo arong. Lapen Ronghang Bathili chingrum amei pulo non abang ke hembang isi la phi hu isi asomar korte bangpho do, la korte bangpho asomar konatsi kedo ma pusi ilitum ke kachingrum, lapen pini kachingrum nangkok ke ilitum lahelo konatsi do ma pusi kachingrum, lapen adeng dan ke Ronghang Hempi adeng. Ilitum ke Ronghang Mahadeng. Nendokpo aror iklo. Ko-an arat bak pini chetong nanglitum la Ronghang Bathili atum an? Pini nanglitum Ronghang Bathili pu atum det abang ke bang pharo bak keso se chedi. Oh, dak kachetong ha. Kachetong. Kena don rap dun nangdun ta do ha. Jasan atum la Bathili pu ahem korte bangpho asomar pen an ke bang pharo isi so se chedi. Gari hum thom lo. Katama dan kumni lo, pen la tempo, card ehum lo. Oh. Nanglitum la aningkanvang tong ke kebi, biponpo, lason tong aningkanvang lo. Oh. Ta, aningkanvang si nelitum ke biponpo. February 10 tarik pulo, amaran si 10 tarik abang ke Honibar puri lok lasi pini 11 an 26 si thik mono. Arni ke hot dongde bo laso arni ke hot de. Karbi Anglong alongle lake Sierra alongle binong. Athema labangso Karbi Anglong alongri along pirthe adang along ador keso nenei ahormu tame longpon. Lapen longle kemepik ajok sai kateki along tame hajat ason le tiki tame jongsi silet le pulo tangte mesen pen ale longpon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Amreng constituency arlo Arnam Teplong arong asor Prodip Kramsa pu abangphu alangli kaselet le ajok kedamtang aningkan pen Kashmiri apple ber katiki pangchengpon. Aron ateng pen labangso apple ber aphan lana pon pamesi pining aningkan ningkan hini kepleng anke athe kejor pen penang an ale longpon. Alangli ahin pen ove kimi atum aphan tame komatne abang jongsi katiki ponji aning hang pulo tangte alangli along pen arong achili lapen kosonsi keklem ponji abidi suri chipi ponji pusi pherangke achatai pen chethanpon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum tame un-an pen sai kachotiki along varsai kipi ponji lapen ason ason Agriculture Department pen tame sai katiki along la-an sose ardi kipi ponji aphan alangli choningri pon. Komatne abangphu jongsi Kashmiri apple ber keklem ponji ning hang mate bidi suri enji pulo tangte labangso a number 6001430130 along humri iknang. To kardom pajirlo nangtum, la media bituk atum aphanta. Neli men ke Sar Prodip Kramsa pu. Neli la dak kedo ke Arnam Teplong Rongpi arong si do, ma dak sai tuki bom si do, ma so sai tuki along ansi online along platform theklonglo, son son ali do pu ma neli ta la apple bar bukuri pulo, la chotiki pon ma non, masi la media nanglitum ahiri pen pachetari pusi vanglo, hujai along vanglo. Laso akheti klem neli pining si klemlang, ma ali chetheklong si asonsi matha dolo. Lasi sung sungsi tiki ta sap capital abang enhance nangpo sapso, first abang ke labang ahoklo, arong chom nangpo. Lapen lang abang do nangji, ali do ason chetheklo. Non mat. Non la chiri ko-an bak dolo tiki? Oh, non mat ke neli ong-e lang. Chiri sira, niphai. Chiri chirang phar doji ba something 2 bigha dokok thek he. Oh, arong abang arong pharo hini. Cho-e. Laso arong aphan kopi pilo nangli kapereng ahormu kopi? Aphrangsi abang kapereng ahormu abang lalo. Dak chenonghi abang kenangsot. La athema bojar along akhar ke nam un-e. Chenonghi totally organic lo, lasi chenonghi abang ke neli tai. Thanglong ta chenong pangrenglo lapen kaprek along mata neli namdam ansi tractor hini aphansi dak aholi khot along pen taidun longlo. Laso arong nangli ningkan kalo ke-etang? Ningkan mane lake aningkan ke pining del, pining si ke-e he. Amat achiklo isap pulote chumi mulom pensi May si last May lo ke-e he di. May si ke-e ma non an ke chiklo, aningkan isi pensi longphet lake. Ningkan hini thom pu nangne, ningkan isi pen longphet di. Eda aphrang te mesen po he. Amat la non abang netum e-der chet masi. Arong the-e tame athe abang do he. Ko-an bak doji la ingrong along pen? Ingrong along pen average langdam pute lin thomkep, lin thomkep ta phli pho an bak do. Mali phlikep ta ko thek he. Thok along abang ke la ajum kidat ma, amidat mati. Ini ke lin phokep ta ko pining pensi he. Lalo. Amat nangli market along ko-an pen, ko-an bak longdun ma? Market along neli pu ini hisap phlir phlir tame pu thulmul hisap kuri pen neli 50-60 thousand bak longlo he pu. Ke kecho dolang pu, don rap tum angpo pu pin machet hisap bak dolo he. Ke lalo. Te non kilik tang ko-an bak dolo nangli? Ati tin bak dolo ma, mate? Percent bak ke 60-65% dolang, non 35 bak dolang si itum pu nyap lo he. Mane lang isi ke lepo? Lang isi le lang. Tame le dappo le. Oh, wala le-et te le rogi. Ke labangso ahormu. The-e he. La arong nam dhor, range dan itum holo nursery pen chongthum dam pen online nasi vanlo. Chongthum dam pen ter pen 80-85 range si dolo amat pu hisap dam pute. 16-17 thousand ke dam be arong alongsi he. Ke la net kenam, ke la arong ketak henten lapu kahalu henten pen round figure pen pini 50 bak dampo. Arong along. Oh, kalilo, total pen he. Total pen. 50,000 bak dampo ni. Ke non alongsi 1L long pulote adha pen adha lelo. Lasi non la kethurmi ave atum aphan nangli ahin pen kopisi. Oh, neli message pi abang kangtum lalo. La choklem nangpo. Thang ichipabul te abang akhai atum keche atum kebi atum sonsi choklem ma. Ahai lang nangpo. Non ako neli mathathu, Supreme cho-eji pu do, laso Supreme ta Inglin along ansi long, Lanka hithi along achodamlo. Inglin along pharo hini pu. Amat lake pum hini pum thom lelik ta, amat ale do-i pusi matha ta neli klemji. Lapen la umi atum aphanta neli aning rong pu alam ale le han tame klem te ale do abangsi neli pungtung choklem nangji ako. Labangsi neli pungtung. Lapen nangli la laso aphuthak pini agriculture pen lason kopine keron, lason pini ave sir, non mat ke avela. Non jogajog dobomlo chuni heta neli Diphu dunlo amat nangtum nangpulo, la sir atum pulo. Nanghumri vang pulo, dak Kheroni la mijirpo pensi ADO ta abang abang hin pusi chita message longlo. Non mat ke kerap ke agriculture ahin department ahin, department li ke non mat avela. Thang pu ini buprup, ri pen tangka pen hapen si pu cherap to temo pen cherap pensi neli pu hai klempo. Non lason nangli son labangso asai katiki pen non kaprek keklemji dolang pule labangso arong konat ne longji ne? Oh, neli along nanghumri nangchokji lake, nanglitum ajuri, nanglitum a-through li neli la contact number pipo. Ba neli WhatsApp along group pini avelang, hiri along avelang, social media along ave, mata neli mu abang do, neli mu ta dang lopdun neli along. La Ruby Kramsa pu along Facebook account along dam te longpon ni total details longpon tong nelitum. La nelitum ta claim lo longji total lapen lason la net pen puno la boundary heti. Mane anam jum hek pensi longji. Bajar along lo hi longji. Net pen nangnam te ho laso net ke nelitum 400 lo la. Square along. 20 feet si do, amat 400 amat inglong jaga nelitum pura chechinidetlo amat la longji. Kaprek market along dam te lake ador sopik. Bang. Da itum ahin itum Assamese atum ke da hin ni amat lason net puno kaprek kaprek boundary lason boundary la boundary net tan longpon ni itum along la hiya, ahormu ta detail longpon ni di. La matha nangnelo. Link pen chinglong jat ta. Ajo plak-o vangde nang pu abang ke vang ta vanglo he. Aphrang la net la hinghi langsong ta. Alan hinghi ko abang ko arum ko chuklo chuti ma itum ajo ton long ma. Wall plak ta vanglo la. Hingder aphi ta ko aphi Dolo hi son son ke dolo he, majok arong ta Karbi rong lasi. Choningri kangtung, nangtum mama la mo kelang atum aphanta choningri kangtunglo rong asor aphanta. Lahei abang cho-irep simi ador aso-e ingrong rong ni po don tin hem cho-irep te cho cholongji. Lapen hem along abang pen chohang asonte ning oi-e pulo ma ning ke-oi abang sapso do. Tame la message pi kangtung lalo, ingrong rong ni cho-e tame ador aso-e, adon, anam jum hek pen, lakle don rap pen pen ni ke yo da pi ingrong rong ni he. Puta, pi kangtung. Poisa ave pen ten pithap ta la, mo phila nam pi achok mata than pachinilo. Kheroni pen Edward Tisso report, KAT News. Pini abirta abang ke lapu-ansi kangton iklo, dome thangme, kurvangthu.